Ҫурла уйӑхӗ ял ҫыннишӗн хӗрӳ вӑхӑт. Иртен пуҫласа каҫчен уй-хирте ӗҫ вӗрет. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 100 000 тонна яхӑн тырӑ ҫапса илнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑҫал 547 пин гектар ҫӗр ҫинчен тӗрлӗ культура пуҫтарса илме палӑртаҫҫӗ. Мӗнпур тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртесси хресченшӗн паян чи пирвайхи тӗллевсенчен пӗри. Пӗлтерӗшне кура вырма мӗнле пынине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Уй-хирте ӗҫлеме паян хресчене нимӗн те чӑрмантармалла мар. Ҫунтармалли, сӗрмелли шӗвексем ҫителӗклӗ. Техникӑна вӑхӑтра юсаса хатӗрленӗ. Ҫанталӑкӗ те лайӑх тӑрать. Кӑҫал 303 пин гектар ҫинчен тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене, ултӑ пине яхӑн гектар ҫинчен ҫӗрулми, 962 гектар ҫинчен пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илмелле. 100 пин тонна тырра яхӑн ҫапса илнӗ паянхи кун. Кӗрхи тулсан лайӑх пиҫсе ҫитнӗ тесе каласа хӑвармалла. Вӗсен тухӑҫӗ те пысӑк. Паянхи кун вӑтам тухӑҫ пӗр гектартан 37 центнер. Пӗтӗм тырӑ туса илнӗ калӑпӑшне ВГИС зерно текен информационный система урлӑ кӑларма пулать. Регистрировать туса илнӗ унта ҫав система урлӑ кӑлармасан ҫав тырра ниҫта та сутаймастӑн. Ҫавӑнпа пурин те хатӗрленмелле, ним те пытарма тӑрӑшмалла мар. Енчен те кирлӗ информацие ятарлӑ системӑна кӗртмесен ҫитес ҫул регион паракан пулӑшӑва илме май килмӗ. Ҫавӑнпа хуҫалӑхсене ку енӗпе яваплӑрах ӗҫлеме сӗнчӗ регион пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.